Kia ora tātou e te whānau. Kia ora. Kia ora. Matariki. Ahunga nui. A Matariki ka puapua, the gatherer of kai and people and uh, celebration of te reo uh, today with the whānau. And if it's all right, um, have a mean day, have a mean hākari, and um, Anya's going to do our, our karakia kia rongo. E rongo, e rongo, karanga ana au ki te rongo mātānei, ki a mātou rongomou. E rongo, e rongo, whakatangatanga te pōraruraru, te mānukanuka me mauri rērere, kia tau mai te wairua, Kia aio te hinengaro, kia aio te tinana, whakamaua, kia whita, kia tina. Tina! Hui e, Tāiki e! Kia ora koutou! Kia ora! Kia ora koutou! Kia pai tō rā, hākari! Āe. Oh.